Naurugin na nagtrabaho ita alawas sa iti Provincial Government of La Union pwede na italupulo a grantis special program for the employment of students when we SPES program iti Department of Labor and Employment. Dahil iti ganung pirma iti Bombo Radyo La Union ni PES La Union Manager Charito Dator iti interview ti news team Kenkuana. Kinunan ni Dator ada ito iti may kadua batch dagiti grantees ang nagtrabaho iti Provincial Government of La Union. Malaksid laang dagiti grantees kariti na duma mga LGUs iti probinsya. May palagip atunggal summer iti panakipatong palti SPES program. Ngayam gapo iti mapaspasara na pandemya ket dati nagbaliwan na dagitoy isud gapuna ana aramid itan a whole year round daytoy a programa. Dagiti grantees ket buklan dagiti estudyante ken out of school youths nga agtawan iti 19 to 30 years old ken ay paayan ti trabaho karit opisina iti na duma departamento iti Provincial Government of La Union. 22 nga aldaw tinaytuding a panagtrabaho dagitoy. Tinadakama ta programa ket nagbinuligan ti Dollar Region 1 ken ti Provincial Government of La Union no sa dino tinayted akas sa sweldo daket pakabuklan na 60 wenno tinayted kadakwada a sweldo daket pakabuklan na 60% manipod iti Provincial Government ken 40% iti agapo iti Department of Labor and Employment Region 1. Kasudman interview ti Bombo Radyo La Union kini PES La Union Manager Charito Dator. Ada man na remantat ta nga special program for the employment of students dyan ket ada mati na deploy o no na accept with the provincial government nga 30 nga estudyante. So daytoy idi ket during summer lang pero ada dayti amendments ngin warda nga mabalindado yan ka year-round activity. Okay. So action nga ma-assign dito provincial government of La Union, no? So far dagiti nga estudyante ka belonging to 19 to 30 years old, no? So iti may isa nga iti criteria, no? Kasano da nga maka-join dito nga program kat didadawatan kanyada kat dito birth certificate dito grado da na pasado certificate of indigency. Kano da gito yung out of school youth da the additional nga requirement kat dito certification of good moral character. So nag-start da dito November 15 and then to December 16. So that is 22 working days. Pasat ti panagsarita ni PES La Union Manager Charito Dator ti interview iti Bombo Radyo La Union Kenkuana. No sa rino iti pailang nadakamat a programa ket tinawen daytoy a programa iti Department of Labor and Employment. No sa rino ket kabinulig da daytoy iti peso tapno ti kasakat may payan iti na kurapay ken kasama ten deserving estudyante tapno ti kasakat masustener da iti panagadalda. Bombo John Martin para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent number 1 sa La Union. Basta Radio. Bombo